Atunweze ba medela no do nukoyiwe. Ba medela no ama liglonu ba nukoyi no gloa. No waindo. Yemu alogo sin sekwe tome. Ba manda no do egbeje kwire so han ama alogo ma uton sin sekwe tome. Kwa ba do ra santa da yin mi memba na ko de ba mama vavona se de gbetue. Mina hanundo. Genèse chapitre 4 verset 1. Et Yulando, Adam ndo khoha asiton evu. Bo evu moko bo di visunu do po. Bo eno yula vio do kayen. E di vio yo. E do ma ma vavoda lo mi bo. Un di vido po. Ami. E pe ma wo. Eno goala numewe. Do Susan wolo po goala me o. Un khoda do Jesus Christ in come o. Ouais, on a peu maou. Le ben a goala nous bezantoué. Do Susan le me anamo dago kele a. Amo ana divide. Le ba vianai visu daho. Ana di sagudo dagbede. Ana di nu dagbede. Nu dagbede na tonsi wame. Sin dagbede na tonsi wame Susan le me. Nous mandons nous comptons. Et à lui comme le fouet na bidé. Susan le me. Et na dialogue de Jésus Christ in come. Do akpe ma ma van voro Susan l'homme. Alors go ma uton. Ena blobo ana insi. Nu akota tue. Ana insi. Nu me le do ele. Ana ya lo gotonu me da patwele. Do Jésus Christ in come. Et do betore di vida uton. Cho lobonavo. Ndo melado nukundo we. Henu to si melado nukundo we. Toto me si melado nukundo we. Le Jérusalem comme on mais nous kundo ele ana donya ya no ba re la situe na mo le Jérusalem comme ami ana insinu melasi ouvert po tabaton le po lo voir akpe ma vo e na vire suwe a ama ma de de kwa me wazon e kloru ayron ma we de kwa me dagba ku me dai rome mu ana insi nu melasi tagba nous ebe na mona situé le Jésus sin comme ami ma ugwala nous ele kento tole le suna de kunu alors que ma uton inde le bobua amo adon didio anamoyi le besi sama vraiment alors que ma van voton le Susan la me ana ikunde talo pola ma ugwala nous ebe le Jésus sin comme le fils de boudade mauna gola nwe de nuano wame de nwe si wudo ado alogo de si wudo ado mauna gola nwe balande kundo Susan lo me de Jesus sin come nu adi nu de elo sina dion wala ami lo wala akruno gola nmi Seigneur aide-moi bon mande elo hano zotule mahak hoton tuele mahano vituele de Jesus sin come bo abonné kwade nous ora santa sin page no e ho be tegba na mo de ho le koton le be na wa zero bezan to me ami